Ayat ini berkenaan, ulun baca asbabun nuzulnya. Masya Allah. Ayat ini berkenaan dengan orang-orang yang Ayat ini berkenaan, ulun baca asbabun nuzulnya. Masya Allah. Ayat ini berkenaan dengan orang-orang yang ingin menyakiti Rasulullah. Nah, jadi setiap ayat tuh kadangkala ada asbabun nuzul. Asbabun nuzul itu artinya ada sebab turunnya ayat ini. Ini dikatakan qala Abu Jahal. Nah, diriwayatkan dari Ikrimah. Abu Jahal pernah berkata, la in ra'aitu Muhammadan la af'alan. Jika sekiranya aku ini melihat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku pasti akan menyakitinya. Ngaran Abu Jahal, ngarannya gen Abu Jahal. Jahal itu apa? Jahat benar ya Allah. Jahal bodoh, tapi kan bodoh itu apa? Bodoh dalam artian bodohnya Abu Jahal itu tertutup hatinya untuk menerima kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Hendak menyakiti daripada Rasulullah. Bahkan diriwayatkan Rasulullah itu rahatan sembahyang. Karena hendak menyakiti Rasulullah, lalu orang tadi mengambil batu. Diambillah batu, ketika hendak menimbai batu tadi, rahatan diangkat batunya tadi, lalu tangannya tadi tertahan. Nah, inna ja'alna fi a'naqim aghlalan, seakan-akan kayak terbelenggu posisinya di lehernya. Lalu tatungah hana angkat dah, kadada lagi tatahan hana menyakiti daripada Rasulullah. Allah pelihara daripada kejahatan daripada orang-orang yang ingin menzalimi daripada Rasulullah. Rasulullah itu dijaga, bahkan orang-orang saleh pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Di riwayat lain dikatakan ada seseorang yang ingin menyakiti daripada Rasulullah, tapi ketika sudah sampai, sudah melihat dah orang-orang yang lain melihat lawan Rasulullah, tapi ketika orang yang hendak berbuat jahat dengan Rasulullah tadi itu kada melihat, lalu bertakun aina huwa. Nah, jar kawannya haza Muhammad, ini Rasulullah, aina huwa, kada melihat. Kada melihat. Lalu apa dikatakan? Fahum la yubsirun, mereka kada melihat terhadap Rasulullah. Kada melihat. Bahkan riwayat lain mengatakan ketika orang hendak menyakiti Rasulullah itu, tiba-tiba penglihatannya tadi diubah oleh Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan melihat daripada binatang yang begitu buasnya, binatang yang begitu dahsyatnya, sehingga kada jadi menyakiti daripada Rasulullah. Tapi catatannya, Rasulullah kada pernah meminta keburukan terhadap orang yang menyakiti Rasulullah. Luar biasa. Ejer orang itu ketika ada pepatah mengatakan air susu dibalas dengan air tuba, tapi Rasulullah air susu dibalas dengan air susu, bahkan air tuba dibalas dengan air susu. Terbalik. Orang yang jahat dibalas dengan kebaikan, itu Rasulullah. Kita kita hanya belajar mengikuti daripada Rasulullah. Kita kada kawa berataan, kada kawa berataan daripada mengikuti Rasulullah. Paling kada jangan meninggalkan berataan. Aku juga kada kawa maumpati Rasulullah sembahyang sunnah terus, kada sembahyang gen. Nah, luput. Karena meskipun kita kada kawa mengikuti sunnah berataan, maka jangan meninggalkan kebaikan itu. Sekecil-kecil kebaikan itu misqala dzarratin khairan yarah, akan dicatat daripada Allah Subhanahu wa taala sebagai kebaikan. Bahasa Allah akan yudha'ifu liman yasha. Allah akan mudah melipat gandakan pahala terhadap kebaikan yang diberikan. Nah, inilah daripada keistimewaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kada pernah
kada pernah meminta keburukan terhadap orang yang menyakiti Rasulullah. Bahkan itu menjadi sebab orang lain mendapatkan hidayah.